Jay tapaw ti bantay nga isa at ti krus anakasubutak ti too. Ayatek day di krus ngagyanan ni Jesus kaijay natay ti manupot agragsak kagapu iti krus inggat po musay tuy anges ko kumpetak iti krus ni Kristo ket balangatan naktuti-apo o krus na puno ti uyaw ti lubong nakaskas daaw ka kanya taken ka napasag ti kordero ti Dios tapno to'y biyag ko na supot agragsak kagapu iti krus inggat po musay tuy anges ko kumpetak iti krus ni Kristo ket balangatan naktuti-apo ijay krus nagayos ti dara ni Jesus amangugas ito'y puso naglakam ti tuo gapu kadatayo na ikatibiyag na ijay krus agragsak kagapu iti krus inggat po musay tuy anges ko kumpetak iti krus ni Kristo ket balangatan naktuti-apo manipod ijay krus jakton malipatan tainted na tinamnaman intundumteng ti aldaw ayaay ni Kristo jay gloria ayaban nakto agragsak kagapu iti krus inggat po musay tuy anges